Jonan tur, bonochi bonochi. Felis anochi y un felis weekend pa uni tur. Bon bini serka nos aki un bes mas den Hopi Ku. Un felis merdia esnan aya na Hulanda, of na Kòrsou, sorry, y un felis merdia pa esnan, of sorry, ha, como ta duas ne, un felis anochi pa esnan aki na Hulanda. Esaki e cambio di weer a pone mi Bloementiel aki ta asina dushi kayente we, nos ta na awor aki 13 graden aki na Hulanda, anto esei ta sin mas un dushi weer pa bo por atende i hasi tur kos den dje. Awe nos ta ban kombersá ku un eks parlamentario ku pa nos hopi a keda sorprendí pa su kambio, pa mi te asta e echo ku el a regresá política tabata un sorpresa pa mi. Pero nos ta ban conversa cu ne puntra e mes awe riba e tipo di detayesnan aki. Un hende cu mi ta kere hopi hende ta respeta su conocimento, hopi hende ta respeta su forma cu el haci politica tambe. Si mi cont'el e bon pa seis aña of ta shete aña largo el tabata den Staten. Ta trata di Melvin Mac Saintje, conoci como Mac Saintje, mi ta kere den boca di pueblo. Cambionan cu tumando lugar den trafico actualmente. Hopi cos cu nos conversa riba dje. Mac, con ta cu bo? Ber, bon tardi. Bon tardi, bon nochi. E tambe na tur bo siguidónan. Ami ta bon. Kuminsa trankilo komo Don Camilo. Nos ta sigui traha riba kaminda ke Dubai. Sa. Tanten bo tin rosea bo tin ku sigui move bo komo esei mi ta haciendo. Bo ta mira ke tu bai. Nek, prome bia ku bo ta seka nos, manera mi a bisa bo algun ratu pasá ei off air, mi tin ku kustumbrá e kambio di kolor rondó di bo. Kon bini Mek a tuma e desishon aki di regresá den polítika anto un kambio di bai un koló asina fel? Bon, e e e e motibu ku mi a tuma e desishon ta, bon, manera tur hende sa m'a sali for di Pueblo Soberano na momento ku Ben Whiteman a drenta. Anto esei ta pone ku awor aki mi tin ku buska un otro desfak un otro horizonte politiko. Anto wak no tabata dje dificil ei pa mi join señora Moses pasobra ya nos tin si e facto casi sinku seis añ ku nos ta bayendo e mesun skol, vooral skolnan internashonal di ora bo biaha bai afo bo ta siguiendo e mesun teorianan. Anto Marilyn Moses ta un hende ku mi sa sigur ku e ta komprondé. Mi ta para p'e pasobra e tambe a sigui tur e kursonan huntu ku mi. Bo manera esei ta e motibu ku mi a join kuné. Anto mi ta kere, mi ta kere mayoria hende ku konosé señor Moses tambe ta komprondé ku dor ku e ta un hende ku de fakto ta un hende ku a biba rònt mundu kasi, e ta fásil pa komprondé e teorianan hopi biaha ku mi ta bini kuné. Esei ta e motibu. Ta tin mas partido ku a serká mi pero Ora mi wak bon mi ta kere tòg e eskoho pa señor Moses tabata esun di mas lógiko i manera mas mas serka di man tambe manera nan ta bisa. Bo ta ei? Hello? Okay. Okay. What's going on? What's going on? What's going on? No. Sí. Laga mi wak si mi por pasa over riba telefòn, anto e ora ei nos por tin kisas un konekshon tiki mas mihó. Ok, Mac, bo ta sigui mi? Sí, mi sigui bo, sí, mi ta tende bo. Ok, bo ta tende mi, sí. Sí, mi sa ku bo por splika mi di nobo kon bin e kambio di Soberano pa Movimento Progresivo. Kiko tabata trigger dje kambio aki? I mi tin ku bisa bo te asta ku ami no a spera señor Cijntje bèk den politika despues ku bo a bandoná Staten. No, wak, mi tabata na momento ku mi a bandoná Staten, wak, tabata nèt temporada despues ku mi tabata sufri kebrando di salú. Pero na momento ku mi a bandoná Staten, mi a bai traha mes ora bèk na obra públiko. Anto mi a hasi diferente proyekto riba mi mes den mi tempu liber, pasobra wak, te mi ta den Staten, Ta masha hopi kaminda mes nos a bishitá, hopi pais nos a bishitá pa siña tokante di infrastruktura di bario ku esei ei. Anto mi ta bisa e konosementu ku bo haña ei e ta hopi yamber si bo seis aña largu bo tabata miembro di komishonnan, por ehèmpel den den parlamento i tambe den den Parlatino, foral esun di medio ambiente i turismo, anto bo no por bai sinta ketu ku tur e konosementu ku bo tin ei. So ta hopi sèn eigenlijk nos biahenan a kosta, anto mi ta kere tin un momento ku bo mester duna bèk tambe, bo comprende? Anto awor aki ta e momento ku mi pa duna bèk. Den tres aña largu mi a hasi basta proyekto den mi ora liber, anto awor aki ta e momento pa mi saka nan bini ku nan ariba. Bo anto tiki tiki mi ta bin ku mas proyekto anto mi ta kere ki hende lo bai ripará ku eigenlijk ku Kòrsou lo bai konosé un kambio sigur si nos haña e sosten polítiko. Bo ne? Ku otro palabra e ora ei bo bisa ku ta lokual ku lokual ku bo ta tin di konosementu di Staten bo ta bai hinka bèk awor aki den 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 práktika? Sí, sigur sigur. Pasobra wak, mi a keda seis aña den e komishon fiho di Parlatino di Medio Ambiente i Turismo. Anto den e komishon ei tin hopi temanan hopi interesante ta wòrdu atendé pa loke ta turismo i medio ambiente. Anto awor aki, banda di esei, e último konferensha ku nos a bai na 2016 di Habitat 3, esei tabata, ami ta konsidera komo e cherry riba e bolo. Mi ta kòrda e tempu ei ta tei na e Habitat 3, ta un konferensha masha grandi mes, ta un konferensha ku kada 20 aña ta keda organisá. Ta tei señor Cooper, ku men Charles Cooper, ta tei Glenn Sulbaran, Gerrit Schotte i mi persona. Men nos kuater a partisipá na e konferensha ei e tempu ei pa Kòrsou. Anto ta tin 175 resolushon di di Habitat 3, di e Agenda Urbano Nobo. Anto e idea tabata pa e di e 175 resolushonnan ei bo bin bai bo pais bek anto implementá nan. Anto e idea ta pa e pais tin ku raportá segun mi kada sinku pa dies aña bek na e komishon di Habitat 3 pa wak ki progreso tin. Pero manera semper na Kòrsou nos ta bai afó, hopi di nos anto, anto nos bin bèk nos no ta implementá loke nos a siña. Nos ta keda gewoon wèk ku e konosimentu ei òf e ta bai laga nos. Anto ami a disidí ku ami ta hasi otro manera ku mi ta bai purba implementá mayoria di e resolushonnan ku nos a haña òf ku Kòrsou tambe a bai di akuerdo kuné na Habitat 3. Ya, ya. Bo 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 por duna nos un bista por ta di e resolushonnan aki? Ki bo ta papia di dje ku Kòrsou ya a hinka den den ehekushon kaba? Kòrsou a hinka kasi nan den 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 práktika pasobra un dje proménan ku nan ta bisa bo ku nos mester hasi ta kambia e manera ku nos ta biba, kon bo ta traha kas, kon bo ta traha bario, ku bo tin un sòru pa hendenan ménos Ku hendenan ku desabilitat, ke eseinan ku nan por move bon, barionan mester ta konektá. Anto niun di eseinan nos a hasi. Ke men e úniko kaminda ku bo por mira ku tin algu asina ta tuma lugá awor aki den área di montaña, kaminda FKP ta traha algu por estilo, ke men FKP ta traha den área di Akrópolis. Si bo mira einan, nan ta trahando kasnan ku ta di tres nivel. Anke ku di kuater nivel lo ta muchu mas mihó, pero mi ta bisa, bo mihó pa hasié basta bon tòg kuminsá asina i no no i no keda sin hasié. Bo komprendé? Anto si bo wak, por ehèmpel den área di Koraalspecht tambe, pabou di buurtcentrum, tambe tin un parti ku nan a kuminsá drecha, parti di e bario ku tambe ta segun e filosofianan nobo di drechamentu di bario ku di e resolushonnan anto. Bo mane? Banda di esei bo tin kambionan ku bo tin ku hasi riba tereno di infrastruktura tambe. Nan ta papia bo hopi di bo transporte públiko. Nan ta rekomendá bo pa hasi un bin ku tránsito rápido. Tránsito rápido ta hustamente loke nos a proponé fe aña 2011, pero ku niun hende no a tum'é na serio. Omo ta ora aki na aña 2016 esei a bin bèk den e resolushonnan di Quito. Anto awor aki mi ta kere dor ku nos ta den un ya un pandemia awor aki den un krisis mi ta kere nos mester bai bèk na e resolushonnan ei si nos ke sali for di krisis ku nos ta pasobra e manera ku Kòrsou ta hinká den otro no ta permití bo di sali for di e krisis ku bo ta den. Anto usando e resolushonnan ei e ta krea un oportunidat pa bo traha un pais nobo anto pa finalmente bo por tiki tiki sali for di e kris ku bo ta den. Anto riba e ruta ei ami ta bai traha e Splika bo mes un tiki mas. E palabra bai bek ei, splika bo mes un tiki mas ki bo ta referí kuné. Bai bek, na unda bo ke bai bek e ori? Na e resolushonnan, na e resolushonnan ku ta tin, pasobra wak, nos manera di traha bario na Kòrsou ta kompletamente robes. Nos ta traha nos barionan atraves di e último dékadanan basá riba un sistema kompletamente antikuá. Anto a bira momento awor aki pa bo bai bèk, bai traha barionan nobo. Un bario, ántes bo tabata traha bario, por ehèmpel, pero ta kas so bo tabata traha. Anto awor aki e filosofia ta ku bo no ta traha kas, nan ta bisa stòp di traha kas, anto kuminsá traha bario. E bario mester ta un bario mesklá. Kaminda bo mester tin kas den e bario naturalmente, pero bo mester tin tambe rekreo pa e muchanan ku ta biba den bario. Anto, na Kòrsou si bo wak bon, no tin niun bario ku a keda traha un manera na drechi kaminda muchanan di bario tambe por sinti nan kómodo den nan bario, pasobra tin hopi bario kaminda hendenan tin ku hinka nan yunan den outo. Si ta un baiskel mucha ke kore i tin ku bai riba stashonamentu e lugar di stashonamentu di kalke supermerkado pa e mucha bai kore baiskel. Anto si bo no por kore baiskel den bo mes bario anto e signifiká ku bo bario eigentlik ta un bario hopi pober. E kasnan por ta kasnan masha karu mes pero e bario riba su mes ta pober pasobra e mucha no ta sinti su mes na kas i no tin nada di hasi den bario. Anto e tipo di konan ei bo tin ku wak ta pensa ku si bo tin Am eigenlijk si bo ta obligá pa kada kos ku bo tin ku hasi, bo tin ku drenta bo outo pa bo bai hasiel, e signifiká ku bo kalidat di bida ta hopi hopi abou. Ke men, asta si bo ta kushiná anto manteka kaba ku bo, bo tin ku drenta outo, kore bai supermarket, bin bèk. Siendo ku Si e bario tabata bon traha, lo bo por a manda bo yu mes eigenlijk un corner store unda ku ta, anto bai kumpra un kos pa bo bin bek. Pero na Kòrsou nos no ke oí. Tur kos nos tin ku hasi, nos tin ku hasi den outo pasobra nos ta traha bario òf nos ta traha henter Kòrsou mes pa pa komplasé ku hendenan ku ta kore outo, anto hendenan ku ta kana na pia òf ku ta pa move ku transporte públiko, nos no a tene kuenta ku nan. Si bo wak bo na Kòrsou, hendenan ku ta kore kore ku transporte públiko, ta un kastigu nan ta pasa, ke mende nan tin ku para konstantemente oranan largu den solo, awa ta bati nan. Anto bo no sa tampoko ki ora e transporte ta bini tampoko. Tipo di kosnan asin nan ta bisa bo, implementá nan pa bo duna e hende un kalidat di bida muchu mas altu. Bo comprende? Pero, ya, mi ta repará na Kòrsou ku hendenan, anto si hopi biaha bo ta hendenan ku a studia na Hulanda ta bin Kòrsou, nan ta lubidá mes riba e transporte públiko di kalidat haltu ku tin na Hulanda, nan no ta ni sikiera purba imitá nada pa nan entra na menos rekurso, ora nan yega Kòrsou, si nan por kumpra un outo nan mes, ta kla, nan ta purba yuda ni sikiera e muchanan ku tin ku bai skol, ni sikiera nan yunan. Pasobra kinan nan mes bo a bon. Si, Max, si bo a bon, of ami splika bo esei a base di eksperensha propio. Ora ami a yega Kòrsou na 2012, anto mi mi ta bai menshoná un bes aki riba e ehèmpel di Yves tambe, ku ta ku un amigu di abo i di ami. Ora nos yega Kòrsou na 2012, nos no tabatin outo mesora. Nos tabata biba nèt nèt na rant di Mahumaweg, nèt komienso di Swaks. Mèk, nos tabatin ku kana tur meinta ora ku muchanan kaba di bai skol ku e transporte ku ta buska nan. Esta e bus ku nos ta regla pa buska muchanan. Nos tin un kana tur meinta for dje klasnan bai te na Jeton di Zegu pa nos por a haña un bus pa yega Punda pa nos bai traha. Anto e kos si outomátikamente bo ta bai wantele largu, anto sigur ku e trabou ku ami tabata traha, bo ta bai wantele largu, konsekuentemente bo mester a buska un outo. Ban riba e ehèmpel di Yves. Yves a yega Kòrsou den añanan 90, si mi no ta ekiboká, òf 2000 ei. Bai tur kaminda ku baiskel, 2000, bai tur kaminda ku baiskel, anto despues ku bus. Pero bo no por awanta el largu, pasobra bus bo no por, bo no por move kuné na Kòrsou, pasobra bo no sa, bo no por stèns riba bus manera nan ta bisa. Anto baiskel ta e kos ku bo tin mas chèns di topa riba baiskel ta bo morto. Awor, awor eigenlijk, eigenlijk mi tin ku mustra dede riba abo, pasobra si seis aña largu bo ta parlamentario, kiko konkretamente Max Saintje a hasi por pa kambia e kos aki? Bon, bon pregunta. Wak, mi sa ku bo ta kòrda, ah, por aba bin na 2012, no? 2012 mi a yega, pero mi ta kòrda e rueda di prensa ku bo sa tene na, na, segun mi rueda di prensa tabata na, kier mi hotel ei? Na, um, na Trupial Inn, Trupial Inn. Trupial Inn, korekto. E rueda di prensa, si, einan bo anunsiá segun e proyekto, no? Sí, mi ta, mi ta kòrda precies na unda sí, bo sa. Òf ta na, òf por ta na Staten mes tambe, pero en todo caso, mi a anunciá e, e tempu ei un, un proyecto ku nos a yama Tránsito Rápido ku Bus. Ta asina nomber, bo ta kòrda, no? Ma, sí, Tránsito despues mi a Rápido bai ku buska Bus. bèk, sí. Sí. Sí, anto ora ei, e tabata un trayekto ku ta kuminsá na Sea Aquarium, na Bapor Kibrá, e tabata krusa e ora ei Caracas Bayweg, bai ku e Cerro Loraweg, pasa Santa Rosaweg, anto asina e ta sigui bai banda di Kweek 60 nan ei, bai Jongbloed, pasa Brievengat, bai bou i ta sali te na Janoorneweg. Ma esei tabata un trayekto ku nos a proponé, pasobra nos a skohe un pida, un área òf e ruta ku ta liber awor aki di tur, de fakto mester ta liber di tur konstrukshon, pasobra for di aña seis kuater eigenlijk e tabata destiná pa un proyekto di infrastruktura. Pero, manera ta kustumber na Kòrsou, Ora nos a present'é, partidonan di koalishon mes a boikoti'é. Nan nan ni sikiera sinta huntu ku bo, pensa riba dje, anto pa nos ban wak ku e ta posibel. Ni sikiera nan wak ku e ta posibel. Komo nan a bisa, no, e ta muchu karu, anto anto a kaba e ora. Anto nos a keda, Wak, ami no tin problema ku si mi bin un proyekto bo bo baria fi mesa, pero bini ku otro si na su lugá. Anto esei no tuma lugá tampoko. Mi a bari e proyekto ei e dia ei for mi mesa. Nos a keda chambuká e mesun kos pa loke ta transporte públiko. Anto te ku awe nos ta den e mesun situashon. Mi nada no a kambia. E úniko kos ku a pasa ta ku e situashon a bira muchu mas pió. Mi a wak aki e ta e e e si bo wak bon kompania di transporte ABC ku ta e úniko transporte públiko, pasobra ami no ta konsiderá e busnan chikitu komo transporte públiko, ami ta konsiderá nan komo transporte privá. Anto nan e ora ei, awor aki, ta purba hasi e trabou, pero bo no ta logra. Tanten ku bo no tin un pista ku ta eksklusivamente pa bus kore riba, loke nan ta yama na Hulanda e un busbaan, bo no por implementá niun sistema ku ta konfiabel i ku ta yega na ora. Ta kon ègt ta den fila bo ta para meskos ku tur otro outo, anto ta segun e fila kon largu e ta bo ta yega. E sistema ei ta un sistema ku nan ta yama eigenlijk e no tin nòmber. Loke mi a proponé tabata yama un BRT, e ta para pa Bus Rapid Transit, ta un sistema ku ta konosí. Na Hulanda si, mi ta bisa frankamente e no ta masha konosí pasobra Hulanda no tin masha Kon ta bisa eksperensia ku BRT? Hulanda ta usa mas tantu rail. Bo komprendé? Nan ta usa rail ke men rail heavy òf rail liviano. Ke men ta sea ta metro, trein òf tram. Bo komprendé? Pero e busnan ei, úniko kaminda ku nan a eksperensiá kuné na Hulanda segun mi tabata un tempu na Eindhoven, nan tin e sistema ku nan a yama Phileas. Anto esei tabata un sistema di transporte públiko ku ta kore riba tayer pero sin shofèr. Anto esei tabata un di e e challengenan eigenlijk ku Hulanda ta tin, pero Hulanda no a bai masha leu pa esei tampoko. Por ta. awor aki nan hasi mas mas research i nan nan ta implementa muchu mas ekstenso pero mi kere na Hulanda bo ta i ende nan Hulanda por bisa mi ora ei ku nan a modifiké si òf no pero Eindhoven ta den sistema di files anto gustosamente mi kier a tende di ende nan Hulanda aki ratu kon ku nan sigui kuné òf no pasobra si wak mi nan no sigui kuné pasobra awor aki mi mihó kaminda ku nan ta manda bo ora aki ta pa bo wak den direccion di Bogotá, pasobra Bogotá a implementa e sistema mas mihó, anto despues di esei nan a bai Indonesia tambe bai implementa e tipo di transito rapido ku tur esaki. Pero, pero al final bo a bisa un kos hopi importante, anto i nan mi ta puntra mi mes, Mec ta bin bek den e mesun kos aki paso Ta politica a stroba bo di crea e desaroyo aki pa pais. Anto di mes mi ta corda cu nan a placa detrás di e stempel cu ta mucho cen cu nos no por atende e cos y nos no por haci un proyecto grandi asina. Pero con nos por haci pa medio di politica toch crea proyectonan magno asina aki pa desaroyo di Corsou? Bo sa, segun ami, e crisis cu nos den awor aki ta obligá nos bai hasi e proyektonan aki. Pasobra por ta seis aña pasá ta tin hende ku ta mira ku nan tin un posibilidat tòg pa yega na un outo. Pero awor aki un outo, si bo wak bon, un outo ta un peso hopi pisá pa hopi di nos su presupuesto. Anto esei mi ta kere ta pone hendenan awor aki outomátikamente ta bai pone preshon riba politiconan pa nan bin cu sistemanan alternativo pasobra wak rond mundo ta implementando e sistemanan aki anto dicon nos so tin un keda afo bo mane anto wak e e e e crisis cu nos ta den awor aki ta forsa nos bay den e direccion ey sea bo ke of bo no ke Pasobra bo no por sigui mas riba e sistema ku nos ta awor aki kaminda kada hende òf kada kas mester tin dos outo. Bo no bo ta e momento òf e momento a yega kaba kaminda nos ta skohendo tur dia entre alimentá bo outo i alimentá bo yunan. Anto hopi bia pa pa tristu ku e por parse hopi bia e outo ta haña mas sèn di alimentashon ku e yunan mes. Anto e koi nos tin bai kaba. na Kòrsou. Men, mi no ta mira un niun niun otro posibilidat ku nos mester bai over na implementá e sistemanan aki. Pero bo ta haña bo tambe ku bo tin ora bo piano di di alimentá bo outo, alimentá aventá e sistema di transporte. Kon nos ta implementá esaki? Nos tin ku tene kuenta ku asosiashon òf sindikato di busnan chikí, nos tin ku tene kuenta ku sindikato di ABC, nos tin ku tene kuenta ku e primu di e mandatario ku mester haña e consultancy, nos tin ku tene kuenta ku doñonan di pòmp di gasolin pasobra nan ta bai haña ménos entrada e ora ei, nos tin ku tene kuenta ku Javier ku ta reklamá tur kos riba Facebook. Kon nos ta hasi implementá e konan aki, Mec? Bon, wak, si bo tin ku tene kuenta ku tantu hende asina ei, Javier, anto mihó bo keda bo kas sinta numa ora ei, bo Mester drenta politica. Wak, ora bo drenta politica cu un meta, bo tin bo meta mester ta pone bon cla. No por ta asina ey bo tin un meta, anto na caminda bo ta bay basha awa den biña. No wak, bo tin un studio bo plan bon, bo haña e chance, bo tin cu implemente. No ta importa cuanto hende ta contra, pasobra si bo bay implementa e cos aki, no kere cu tur hende ta bay ta pro Pasobra un gran mayoria lo ta kontra. Kemey si bo pensa ku tur shofèr bus ta bai ta pro, bo ta ekiboká. Gran mayoria lo bai ta kontra pasobra bo ta saka nan for di nan comfort zone, anto bo ta obligá nan ora ei bin den un área kaminda nan no ta masha konosí. Pero bo tin ku tene kuenta ku un gran parti di e poblashon ta yora basta tempu kaba pa e solushonnan aki. Anto nan bo tin ku tene kuenta. Anto bo no mester tene, bo mester keda ku miedu tampoko pasobra ku e próksimo elekshon nan no ta vota pa bo, pasobra si nan no vota pa bo mes, a lo ménos bo hasi algu pa bo komunidat. Anto esei ta importante. Anto hopi bia ora bo hasi tipo di kosnan aki nan no ta rekonosé bo na promé instante, pero despues por ta dies, diesinku aña tòg bo ta haña rekonosimentu, hey, ku tòg e loke bo a pensa aya ku bo ta ta tin un par di stap dilanti di hopi hende ku bo ta tin un vishon ba implement'é, anto ta despues basta tempu e nan ta komprondé. Anto p'esei mi ta kere ku nos komo polítiko mester hinka den nos kabes ku no purba ku bin ku proyekto pa bo kue fama kuné, pero Bin ku proyekto kaminda e poblashon de facto, anto hopi bia, mayoria bia esunnan di menos rekurso, nan mester ta disfrutá di dje, e mester ta kon wak un asset pa nan. Anto esei ta segun ami e manera ku nos tin wak e situashon. Laga nos kontestá mesora lokual ku bo a puntra awor-ati. Mi ta mira dos komentario ku nan ta bisa ku na Rotterdam den área di Kralingen tin e busnan sin shofèr aki ta kore. Tantu Reno Martins komo Gino Mercedinha ta konfirmá esaki. Segun mi mi trata ki boso no a dje awor aki ta e bus ku ta kore den Kralingen ariba asina bai hiba e hendenan ku ta traha den área di komo ta bisa den área di e e industrieterrein tras nan kaminda UPC nan ki ta i tambe e e kabelnan di televishon ta etras nan. Toevallig un amigo di nos dando dat lei nan. En bèrdat e bus ta koriendo asina i kaba sin sin shofùr den e área aki. Mi no sa e konfirmashon di lokual bo ta bisando. Ok, ke me tin tin un un sistema di BRT na na Hulanda. Ok, ami ta kontento di esei. Ke men no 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 nos por buska por ta ora tambe hendenan di Hulanda ku tambe por kontribuí kuné. Pero mi sa ku internashonalmente e hende ku a bira mas konosí pa e sistema di bus aki ta un kolombiano ku yama Enrique Peñalosa te a implementá e sistema na Bogotá ku a bira famoso. Bo komprendé? Pero el a kopi'el di Brasil si. E mes tempu ei el a kopi'é for di Curitiba na Brasil. E tempu na aña 1974 e alkalde di Brasil di Curitiba e tempu ei ku ta Jaime Lerner a bin kuné, anto despues Enrique Peñalosa a a modifik'é, implement'é na Bogotá ku gran éksito. Anto for di dia ei Banko Mundial a kuminsá usa Enrique Peñalosa pa duna lektura rònt mundu over di transporte, tránsito rápido ku bus. Sí. Mac, ban un rato asina ke riba e, e, a mi bisa e shock ku bo a pone den, den publisidat pa ami enton tabata un sorpresa ora bo a riba dje, e brug ku bo sa presentá den e siman aki. Tambe ta mará ku transporte. Kiko, wèlkòm, bon bini esaki nos. E brug ei, Mac, kiko ta intenshon di e brug? Konta nos un tiki, fe unda pa unda bo ke sali ku e brug? Kiko ta planes di e brug aki? Wak, e brug ta un parti chikitu dje trayekto. E trayekto ta 3.3 kilometer, pero e brug mes ta 200 meter, ke masha chikitu mes. Wak, e trayekto ta kuminsá na Koraalspechtweg. Mi ta kere konosé kaminda e avion ta pará tòg riba Koraalspechtweg, e avion ku nan a pone un tempu dilanti di e hotel Sunscape, bo ta e anchi ei, bo ta bai Koraalspecht. E avion ta kuminsá banda dje avion ei, anto e ta krusa Bai den e área berde ei, direkshon di, sí. Si wak na banda links di e pantaya, eseinan ta, esei ta Koraalspechtweg, kaminda ta kuminsá. Nos a bin pariba, kaminda bo ta mira e promé bala oraño ei, einan ta nèt patras di prizòn. Si bo sigui bin pariba, despues di e promé bala oraño ei, bo ta sigui bin pariba, bo ta mira un parti blou, anto e blou ta e brug. E brug ei e ta cruza net riba e boca cu ta sali for di e e zoutpanennan di Jan Thiel. Ke men no ta pasa den e zoutpanennan manera hopi hende ta pretende. E ta dis pasa e 200 meter ei riba e e boca di cu ta conduci pa e zoutpanennan. Anto e ta sigui bai pariba. Anto caminda e ultimo bala oraño ta Enanan bo ta na kaya, un kaya, e kaya ku ta kondusí pa Van den Tweel Supermarket ku Zanzibar. Ke men, e ta sali for e Koraalspechtweg, anto e ta krusa bai te na e kaya ku ta kondusí na Zanzibar. Anto si bo sigui bai despues di e bala oraño ei, si bo sigui stret, bo ta sali na e rotonde na Caracas bai. Ke men, esei ta e trayekto. Ke for di links te na rechts ei, e trayekto ei ta 3.3 kilometer, anto mei mei bo tin e brug ku ta krusa riba e boka ku ta bai na e zoutpanennan, anto esei ta 200 meter. Mes esei en fakto e trayekto. Si wak parti abou tambe e kaminda ta sali di banda di Sea Aquarium, pasobra te abou ta kosta sur, e nan ta Sea Aquarium, ta sali di nan bai ariba, Sea Aquarium tambe bo bai riba e trayekto, anto mas ariba Kaminda e e e kaminda ta kaba te ariba ei i nan ta Amandelweg. I men bo por bini Amandelweg tambe ora ei kita na man drechi bai direkshon di prizòn di Koraalspecht no einan tambe bo por subi e trayekto. Ke men tin tres kaminda ku bo por usa pa bo yega awor aki parti pariba den área di Anto e signifiká outomátikamente ku Bo ta bai aliviá Caracas Baiweg ku e trayekto nobo aki, anto ora ei bo ta haña tantu hendenan di montaña Santu, nan e ora ei tambe ta un alivio riba Caracasbaaiweg kaminda nan por yega nan kas mas lihé òf sali nan kas un tiki mas lat meinta anto tòg yega nan sea skol òf yega trabou den un forma muchu mas lihé. Esei ta en korto e trayekto. Un di e reakshonnan ku mi a risibí, mi ta buskando e post ku mi kue sobrá tambe, pasobra ta tin algun hende ku a komentá riba e post ora ku mi a pone esaki, pero un di e reakshonnan ku mi a risibí awe ta, ta bisa mi, pero Mèk no sa kuantu nesesidat tin di kas na Kòrsou, anto Mèk a bai traha kaminda ku brùg. Un ta mihó partido polítiko lo a bin ku un proyekto pa traha kas pa hende biba den i no kaminda ku un brùg na dje. Sí, nan tin rason, no 100%, 200% rason, pero mi ta kere nan ta un tiki mas, un tiki prematuro ainda, pasobra e e proyekto aki ta un e part one di un un proyekto òf alomenos un un plan ku tin tres parti. Den e di tres parti ku nos presentá, nos ta konektá tramenti kas tambe na e proyekto aki. Pero tòg mi por bisa algu hopi kòrtiku, si bo ke traha kas awor aki den área di, por ehèmpel, manera FKP ta hasiendo awor aki, den área di Montaña, den área di Akrópolis, nan ta trahando ku densidat mas haltu. Anto, si bo bai traha kas, anto sin bo tin un manera pa konektá un kaminda na bai na e kasnan ei, bo a keda mesun leu. So, outomátikamente, bo si bo traha kas, anto bo no tin manera pa e hendenan yega na bo kas, yega na e kas, òf sali for di kas, yega nan trabou òf yega skol, bo no ta alkansá tòg. Ta p'esei semper bo tin ku sòru pa bo infrastruktura t'ei de facto promé ku bo kasa. Di algun manera paso no ta kaso tin skarsidat di dje, no tin skarsidat di trabou tambe. Di algun manera paso hopi bia si bo no tin trabou bo no ta yega na e remarke tampoko pa bo haña un kas. Di algun manera anto den e kaso aki e tipo di proyektonan aki ta proyektonan ku ta krea trabou no durante di konstrukshon so, pero despues di e konstrukshon e ta bira un katalisadó pa mas proyekto, ke men proyektonan den área, por ehèmpel si bo wak den área di Brakkeput, APC ta bezig awor aki ku hopi desaroyo pa ku konstrukshon, anto bo tin ku krea trabou den bou tambe. Bou ta e de fakto un di e maneranan mas fásil pa bo krea trabou. Anto bo tin poko desaroyo den área di Bapor Kibrá pa loke ta Cornelis Bay i Cerro Spañó tambe ku ta den pipeline pa basta aña, sigur dies aña. Anto tanten ku e proyektonan ei no start, hendenan no ta haña trabou, anto konsekuentemente un hende sin trabou no ta mira tampoko pa haña un kas. Ke men nos tin ku wak e sekuensia ku nos ta hasi e kosnan aki, ki efekto e tin riba término largu. Pasobra awor aki, si bo bisa mi, lego mai e brug òf e trayekto ei ban traha kas, anto mi ta bisa bo ora mi kaba di traha kas ta di unda e nan ta pasa bai kas. Pasobra awor aki, bo no por kontestá mi sigur ku ta via Caracas bai nan tin ku bai pasobra e kasnan ku tin awor aki mes den área di Montaña, área di Rooi Santu, área di Yantil, tur ta usa Caracas bai wèg, anto awor aki bo tin sigur parti atardi tres pa kuater ora sigur di gridlock riba e kaya ei ku hende no por move bon. Men bo tin ku buska un solushon p'esei promé, anto e ora ei bo ta hendenan por ta partikulir mes ku ta mira hey e tin un alivio riba e kaya, anto e ta forma ora ei un katalisadó e ora ei pa mas desaroyo den e área ei. Pero tin den nos partri Nos lo bin ku e asuntu di kas tambe, enton mi ta kere ora ei e meneer ku a puntr'é òf e señora ku a puntr'é lo bai komprondé muchu mas mihó. Mi ta bisa keda pendiente, pasobra ora di tres parti di novela nos ta bai splik'é. Bo ta, ora bo ta menshoná bario, mi tin ku bisa bo, bo ta trega mi masha hopi mes pa mi bai bèk ku bo riba e tópiko di bario ei, pero mi ke mantené un ratu na e kaminda pasobra anto dikon pasobra mi ke kue sierto ehèmpelnan ku ami konosé di bario ku nos papia riba dje, pero ban ban mantené riba e kaminda un ratu. Na Mucho Kòrsou? preguntanan ta Kòrsou? bini. No, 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 na Kòrsou nos ta traha bario, Na na Kòrsou nos ta Hulanda? lugá pa hende biba. Sí, na Kòrsou nos ta lugá pa Sí, hende wak, biba, nos wak, ta traha bario. Sí, wak, ami lo loke mi ta kere nos tin wak hasi na Kòrsou ta loke bosan konosé na Hulanda komo barionan di VNX, VNX-wijken eigenlijk. Esei ta un manera hopi bon pa traha bario. Akinan nos nos konosele bou di otro nòmber. Akinan nos ta mira un transit village den den e region aki. Loke Hulanda ta yama Vinekswijk, nos ta mele transit village den e área aki, Latinoamérika i Merka tambe. Oye, na Kòrsou tambe de facto ami ta mira un transit village ku ta un ègt un village kaminda hende por biba di un forma, di un standard hopi altu i kalidat di bida altu tambe, pero nos ta bin riba dje despues. Si, no, no, una bes, una bes un mishi kuné, laga nos papia keda aki, den ora nos ta kue e kaminda despues. Dikon mi ta bisa bo riba dishon di bario, anto akinan mi ta wak, mi ta wak dishon di Tico. Un tempu mi a biba na Vlaardingen den dieskuater hoog. Mi tabata ariba nan dieskuater hoog. Anto ta nifiká ku eigenlijk pa mi, pa mi, pa mi hasi un tiki sarkástiko, ora bo a basha gobièrnu abou riba EOP, ami ta komand'é bo 100%. Pero esei ta un tiki sarkástiko di manda, pero 14 hoog den e bario ei, mek mi dilanti tabata tin un speeltuin, mi sa komo ta bisa e palabra ei na paviamentu, kaminda ku e muchanan por a beu. Pa kolmo E yòngu mas chikí tabata chikí e tempu ei ke tabata hasi uso di dje tur dia. Pero Sí, banda un di e parke, un speeltuin parke. tabata tin, sí, un parke, sí, un parke pa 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 mucha hunga. Pegá ku e tabata tin un vèlt kaminda tin basket, futbòl, vòli, banda di dje. Pegá ku e vèlt ei tabata mi yunan su kura e skol. Ke menda nos mester la ni krusa kaya pa bai skol, ta einan mes nan tabata bai Exactamente. skol. Ora bo sigui bai un tiki mas, mi ta para na mi kas e tempu ya veertien hoog, mi ta wak Albert Heijn, Aldi, Lidl, Kruidvat, tur e lugánan ku bo mester e básiko bo biba na Hulanda. Un bes mas, mi no ta tin ku krusa kaya pa mi yega nan. Den mesun bario ei, tabata tin manera un tres, kuater misa ku ta e parti religioso ku tambe ta importante. Ta tin e bibliotek tambe ku ta ku ta importante. Asina mi por sigui menshoná kosnan ku nan a konstruí e área di Vlaardingen, e parti di zùit di Vlaardingen, kaminda tin e flètnan na dje. Kaminda mi biba awor aki, mi ta kasi na rand di Alemania, dilanti mi kas tin un kulturhuis, den e den e e dialekto nan ta bisa kulturhus. Pero e muchanan awor di ki misa ku nan tin nana den un game room, den kiko nan ta bezig. Pegá ku nan tin un misa, su tras tin Albertijn. Ke men ora bo di krea bario ami ta wak esei, mi ta wak e fasilidatnan rondó di e bibienda, no solamente e kas ku e beton ku e dak. Anto e koi mi ta sinti masha falta mes di dje na Kòrsou den tur lokual ku nos a krea den último dékada segun ami na Kòrsou. Nos no a krea bario, Nos a krea bibienda. Sea, nos a traha kas, anto nos no a traha bario. Esei, esei e ta. Sí. Oe? Anto nos a traha kas, hopi kas, na rei banda di otro. Loke sobra mei mei, nos ta pone asfalt. Anto segun nos teoria bo tin bon bario. Oe? Men, de facto asfalt, bon bo tin asfalt mei mei di kas tampoko. Ta na Kòrsou so, si bo wak bon, e nan ta pidi asfalt mei mei di kas. Na ningun parti di mundu sivilisá, Hendenan no ta pone asfalt meimei di nan kasnan. Na Hulanda mi ta garantisa bo ku meimei dje kasnan ta klen ku tin òf kiko nan ei. Bo no ta haña asfalt. Asfalto kayente ta manda, bo komprende? Mi ta kòrda dia nos a bai Bogotá ku parlamento na aña 2016. Mas mi apuesta ku tur e minister i parlamentarionan ku a bai e tempu ei, ku si nan por mustra mi segun nos ta kore den konvoi un asera Di asfalt nan ta haña shen dòler, m'a saka shen dòler m'a pone, dor m'a bin Kòrsou ku mi bèk. Pasobra no ta eksistí den un pais sivilisá ku bo tin asfalt riba bo aseranan. Anto e kos ei te ainda e yu Kòrsou no por komprondé. Hendenan na Kòrsou aki ta manera kon adikto na asfalt, anto tin bia bo ta un minister bai radio Un hende ku ni sikiera tin un outo ta pidi minister pa asfaltá su kayanan, pasobra nos no a siña nos hendenan mihó tampoko. Bo komprende? Anto t'esei eigenlijk ta hopi hopi duele ku nos no ta logra drecha nos barionan na drechi. Pero ma Sí, pero nos no ta aseptá desaroyo tampoko. Nos ta aseptá desaroyo, mi ta kòrda Mi ta kòrda un mucha hòmber ta bini un biaha mi den Kòfi Notisia na Sibiento, nos a papia riba riba bario kaminda ku el a bin ku un otro produkto, otro material pa basha den kayanan. Na Swax nan keda implementá esaki, el a bira manera un tipo di betòn duru òf betòn moli, mi sa kon bo ke yam'el, enton esei lo a usa abou na kaya. Pero al final politikamente nos a baria kite pasobra asfalt mes tin ku drai, pasobra no lubida komisariadonan ei den Anke nan no ta den e partido aktual, Nan of esun tin e boaca, esun tin e kiko ke men nos tin keda mantene e e e e kosnan. Nos no ke desaroyo. No, nos no no nos nos ta lopi lopi desaroyo. Tin desaroyo rondó di nos, pero di un of otro manera nos no ta kapta of logra kopia loke ta pasa rondó di nos. Bo comprende? Anto ami ta bisa frankamente David, nos a bai na 2016 bai Aruba, um, um, e, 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 e Fundacion Cas Arubano e a duna nos masha splikashon mes, pero nos tin un problema akinan komo polítiko ku hopi bia hendenan no tin afinidat ku henter e asuntu di bario kesei E pasobra e ta un kos hopi bia tékniko. Anto ora abo ku ta tékniko ke hasi un kontribushon, bo ta haña e hende ku no tin ningun noshon di kosnan tékniko, e ta bin para den kaminda. Esei tabata un di e problemanan ku nos tin na 2016 ku Suzy Römer kaminda. E tabata pretendé ku e ta konosé EOP mihó ku mi. Mi di no, esei si. Wak, ami a respet'é semper ku e ta un eksperto den lei. Pero e no kere respetá ku mi sa di bario i konstrukshon mihó ku ne. E ta pensa e ora ei ku dor ku e tin un título ku e ta dominá tur área. Anto ta einan nos problema. Nos no ta respetá kada hende den nan sektor. Bo komprendé? Anto tanten ku nos no hasié, Nos a keda pleito ku otro ki riba ke tu bai, pasobra nos tur yunga sabí. Bo komprende? Nos no ta keda para riba nos área, pero nos ke drenta área di otro hende anto komandá. Bo komprende? Anto, ya, loke ta pasa ta ku e pais ta sigui sangra ke tu bai. Nos no ta bai logra. Pero pa bisa bo bon kla awor, Javier, wak, den den Koraalsberg nos a kuminsá kòrda na aña 2010, no, 2007 nos a bin ku yen plan para huntu ku Helmin, so Helmin, Helmin tabata un ègt un eksperto di di bario, nos a traha yen plan, anto Koraalsberg nos a kuminsá ku un plan pa drecha bario, e idea tabata pa kita algun kas, pone plenchi kesei na ei, pero awor aki bo ta mira ku ta awor numa e e dos luna pasá nan a kuminsá ku e di dos parti di henter e trayekto ei. E trayekto ei ta esun ku nos ta yama de facto Hope, Hope 6. Hope 6 ta de facto loke ku nan hasi na Bijlmer tambe na Hulanda. Ku men e transformashon di Bijlmer ta komparabel ku e loke nos ta hama den nos region akinan Hope 6. Ke men hopi bia nos ta mira un kos sosode na Hulanda pero hopi bia e mesun kosnan ta sosode na Den nos region tambe. Anto na Merka nan a bin ke e Hope 6 ei, e nan di Bijlmer tambe a adopt'é, anto asina nan a drecha basta área na Hulanda tambe. Men, e drechament di bario no ta un kos dje, no ta un rocket science, pero bo mester indagá den dje si pa bo komprondé kiko bo tin ku hasi, kiko ta e tèkniknan ku bo tin ku usa pa bo logra drecha un bario. Anto esei ta hustamente Loke nos ta hasi na Kòrsou, nos ta purba drecha bario ke tu bai ku bashando asfalt den dje. Ami wak Tico. Hey Mac, bon tardi. Mac, ami si tin di para, mi tin di para ketu riba e planenan ku mi ta haña ku ta primeramente e tur esnan ku ta bai den politika awendia mester bin ku kosnan konkreto ku ta trese aportenan konkreto, mikro òf makro. Ta for di e punto di bista makro Mi ta haña un brug den e área manera bo sa plane'é. Masha interesante. E ta interesante p'e echo ku den tres minüt bo ta na e parti di otro banda bèk i bo ta konektá henter otra banda bèk te na Caracas bai bèk ku Santa Rosa ku Yantil ku tur eseinan ku bo ta krea un desaroyo nobo. No lubidá APC tin un kantidat di tereno einanan tambe Hopi bia nan ta duna inversionistanan no na kumpra, sino na kumpra na paga kasi manera erfpacht den un periodo di binti, trinta, kuarenta aña pa nan por desaroyá e proyekto. No lubidá ku tin Caracas Bay tambe i bandanan ku tin di wòrdu protegé komo área rekreativo pa yunan di tera. No lubidá ku tin e e e área di di playa poné bou di Bou di kurá ku ta pertenesé na Palapa ku te ainda no a wòrdu desaroyá. Tur esakinan bo ta bai start rápidamente den un forma presipitá pa un desaroyo muchu mas importante ku riba sierto momento mas proyekto, mas konstrukshon, mas trabou, anto mas interesante konservando bo medio ambiente i integrando esei ku ta permití bo move otro proyekto. Laga mi wak den e parti makro ei pa hende por komprondé e impakto riba e bario. Bek. Ok, vo? Sí, ta bai, ta bai bin, ta bai bin, ta bai bin. Sí, me. Laga mi comprende for di área e nan pasobra i, i e último pregunta ta, kon nos ta ban evitá ku gobièrnu awor, pa motibu ku a bin e kaminda ei nan, un ta drenta bisa bo, ey, mi tin un kopa bo. Bo OZB pasó man trae brug i awor mi ta dal bo 600 florin extra pasobra bo tereno i bo kas ta subi di balor. Kon nos ta ban evita esei? No, mi, mi, mi no ta mira ele ku nan por bai subi prijs di tereno. Pasobra, ya, men, mi, mi ta mira mas bien ku e ta bai forma un katalisador. Pasobra e prijs di tereno ta justamente mará kaba na loke bo tin konstruí riba dje kaba. Men, OZB, mi ta kere ora bo tin e, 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 e kaminda ei ke ta bai bira mas, mas karu. Aserka ku a lo largo di e ruta mes lo no bai tin ningun konstrukshon. Si bin konstrukshon mes ta mas abou den área di Bapor Kibrá. Komo manera ke men riba e ruta mes e mester bira un kaminda loke nan ta yama de facto un un townless highway, ke men un highway sin suidat. Manera bo tin por ehempel na otra banda bo tin Arubastraat, Arubastraat mester bira un un highway un of otro banda mester bira un highwayless town, ke men un suidat sin highway. Anto e kaminda aki mester bira un highway sin suidat. Ke men e e e tipo di konsepto nos mester kuminsá siña si nos ke desaroyá Kòrsou bon. Men de fakto bo tin ku bai eliminá e viadukto di otro banda for di otro banda pa bo hala banda otro banda bek. Pasobra no ta existi un ciudad cu highway ta pasa dwars door di dje. Anto esey ta un dje fayonan garafal cu nos a comete e ultimo, na, ami por bisa hasta ultimo shen añanan aki, caminda nos a coge un ciudad precioso manera otro banda, anto nos a pasa un highway di beton dwars door di dje. E cos ta gewoon weg Increíble. Mi ke ene nan ku hasi ku mes, mi ke nan mes no ta realisá kon grandi e fayo ku ku nan hasi ta. Kemen nos awor aki mester evitá pa nos ripití e fayonan ei. Kemen ora bo traha e trayekto aki, loko loke bo tin ku sòru p'e pa a lo largo di e ruta ei no ta bai tin ningun konstrukshon. Kemen e mester ke un konstrukshon mester keda leu for dje. E mester sin sin fungi simplemente komo un akseso na e áreanan turístiko. Anto simplemente Un konekshon di tres minüt di Koraalspecht pa Yantil, ku normalmente lo bo kore kasi mei ora. So ta 3 kilometer e ta, pero si bo tin ku pasa, nami nami na un ehèmpel, si bo tin ku si bo midi e distansha entre Sea Aquarium ku Zanzibar, E ta 2 meter. Bo comprende? Pero si bo den un coreo cu auto, bo pasa Caracas bay weg, e ta 8.5 kilometer. Ma e nan bo ta mira ki, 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 ki ventaha bo tin si bo trae conexion ey. Bo comprende? Anto banda di esey, um, bo por cobra hende pa pasa riba dje fácil na pasobra bo ta bay scapa riba e trayecto ey mas cu un liter di gasolin cada biaha cu bo pasa. Pasobra e conexion di tres kilometer ei, bo ta gasta menos gasolin ku si bo bai para den fila di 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 shete kilometer riba Caracas Highway. Ke men bo tin ku mir'é den den manera ei. Komo ku hende na tokante di kas? Ami ke hasi bo e pregunta. En bista ku Covid a mustra ku nos sistema pa rekreá nashonalmente ta sumamente defisiente, nos nan partido Movimento Progresivo lo bini ku un desaroyo rekreashonal pa e pueblo por hasi uso di dje, anto e turista tambe, pero spesialmente pa e rekreashon tambe di e pueblo lokal. Sí, wak, loke nos a plania ta pa ora e brug, e trayekto ta kla, pa tur djadumingu i tur dia di fiesta bo sera e kayanan mas sur ku ta kole kore a lo largo di e kosta sur di Kòrsou. Amen. Intenshon ta pa sera e kayanan for di Baya Beach na Caracas bai riba e, e, e peninsula te na Sonesta Beach. Ke men bo tin bo ta krea ora ei for di Baya Beach bini abou bo ta pasa riba e brug pasa Martin Luther King Boulevard na Marie Pampoen bai Penstraat despues bo ta bai Pieter Meinsmal um, bai ku e otro banda kaya grandi di di Punda despues Pater Eeuwsweg te na Sonesta na koredor e bounan bo ta usa esei djadumingu i dianan di fiesta komo un sistema di um, Nan ta mekos na na Colombia, ama wak na Colombia, na Bogotá, nan ta mi ciclovia. Nan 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 ta sera 140 i pico kilometer di kai tur djadumingu pa e pueblo por hasi ehersisio, sea bo ta bai jog of bo ta kore bicycle, bo ta bai ku bo yunan bai kore bicycle. Anto e trayekto aki ku nos a pensa ta ta unu di 14 kilometer. Ke men si bo midi distansha for di Bahia Beach te na Sonesta Beach e ta 14 kilometer anto Bo por imaginá bo kaba djadumingu ku tur hende riba e ruta ei ta hasi ehersisio? Bo sa kon? Fo'i di shetor di mainta te ku no di mèrdia. Anto esei ta bai forma un manera ku nos hendenan ta bai siña move tambe. Apart nan ta bai siña ku no ta solamente den outo bo por move, pero bo por usa bo pianan pa hasi ehersisio, bo por usa baiskel. Anto tiki tiki bo ta mira ku mas hende ta kumpra baiskel pa nan move. Anto esei ta pone tambe ku ora bo tin un baiskel, Bo no bisa djadumingu so, tin bia bo ta bai trabou kuné, dis pa tèst, despues ta bira ku bo ta siña eigenlijk segun nos traha nos pistanan pa baiskel tambe na Kòrsou, pasobra mesei tambe nos kumbe hasi, traha pista pa baiskel, anto si bo a riba e brug ku nos tin tambe nos tin pista pa hende kana, dus pista pa baiskel tambe. Bo komprende? Nos a separá nan ku un un vario guard ku nan ta bisa for di e tráfiko motorisá. Esei ta djis pa nos krea eigenlijk e posibilidat pa e hende usa otro modonan di transporte tambe. Ke men nos ta papiando ora di loke nan yama un split den modalidat kaminda mester logra ku mas di 10% di bo hendenan ta bai nan trabou ku un otro moda di transporte ku ta sea baiskel òf transporte públiko. Pasobra awor aki si bo a bon ta 99% di hendenan ta usa Of 99, no, mi 95% usa sigur auto pa nan move di un punto pa otro. Anto e idea ta pa bo siña usa transporte públiko i tambe bicycle pa move di un punto pa otro na Kòrsou. Anto no esei so, si bo a bon a lo largo di e ruta ku nos a plania ei, e nan tin tur e hotelnan prinsipal di Kòrsou, anto e ta bira un un manera hopi interesante pa e bishitante di Kòrsou i e habitante di Kòrsou mengel ku otro. Ke men bo no haña mas ku e yu Kòrsou tin miedu di meskla ku e bishitante i visa versa tambe. Bo komprende? Anto esei mi ta kere lo bai forma un krea outomatikamente un otro Kòrsou. Banda di esei bo ta haña bo tambe ku e hende ku awor ku nos tin, laga nos ta honesto, Nos tin manera un tipo di segregashon na Kòrsou kaminda hendenan kaminda mi ta biba, mi ke hende mas pober bin biba banda di mi. Pasobra mi ke pa mi gremio biba banda di mi. Ta un sort di segregashon e ta. Anto ku tipo di proyektonan aki bo ta logra ora ei ku tur hende ta topa otro riba e trayekto ei riba djadumingu. E ta bira manera un ora bo ta den karnaval ku tur hende ta happy, kontento ku otro, anto e nan ta kore bai skachel, bo ta topa hende ku ta traha bou bo, bo ta topa hende ku ta traha riba bo, bo ta topa esun mas pober ku bo, bo ta topa esun mas riku ku bo, anto asina bo ta krea un sosiedad muchu mas egalitario eigenlijk pa nos por sikiera kibra un tiki ku e e tenshonnan ku tin den nos komunidat. E tenshonnan ku nos tin den nos komunidat awor aki ku nos a parti Kòrsou den dos, mi ta kere ta interesante pa nos bin ku strategianan pa nos purba laga e yu Kòrsou bira e mes ku e yu Kòrsou di por ta 40, 50 aña pasá. Mi ta hañando diferente reakshon aki banda nan, anto un di nan ta ku pero Mac mes ta toka mes ta baila paso esaki ta un bista di tráfiko na Kòrsou, Caracas Bewerk ta konosí. Pero Mac, un ta bo mes por ehèmpel ta bisa di Tònde Santa Rosa ta e kos ideal pasobra el a bas pit di tráfiko na Kòrsou ke men di si nos mantené Caracas Bewerk asina aki sin ningun brug si òf sin ningun kaminda den banda nos ta kumpli ku e deseo ku bo ta tin pa ku Santa Rosa Weg tambe meskos awor aki riba Caracas Bewerk manera ta par di aña kaba e ta tin e ta konsiderá esaki komo dùbel di bo banda e ora ei. Wak, mi ta kere nan de bon ki ki wak na of ami a splike mal anto wak loke ami a bisa semper ku kongestion ta krese seguridat. Bo komprende Cabo si awor ki nos bai traha e brug ei bo ta haña menos kongestion riba Caracas bai weg pero esei significa ku Caracas bai weg ta bira mas peligroso pasobra e nan ta kore mas duru. Ma esei ta un echo, no, no, no ta mi inventá, ta esei ta. Anto e rotonde na Santa Rosa, um, de facto, el a bai velocidad bon, el a sòru pa seguridad. Pero e problema ta ku dor ku ora a trae no a hasi eigenlijk e investigashonnan pa wak ku e ta bálido atrobe, esei a resultá den un rotonde mas chikitu ku pasobra bo ta tin espasio e ora ei. pa bo traha un rotonde mas grandi. Bo comprende? Anto tòg um, di eigenlijk, laat me explica, e rotonde di Santa Rosa, bo por a traha un mes ku rotonde di Yahweh, ku ta dobbel, anto ku dos auto ta yega na dje di tur banda. Pero pa motibu ku no a hasi audit promé, bon, mi mester bisa bo si ku um, e desishon pa traha e rotonde ei no tabata esun di mas responsabel pasobra nan no a konsultá ku mi promé ku nan a trae. Bo kono e temporada 2015 mi tabata na Rotterdam pa sinku seis luna, anto den temporada ei nan a trae. Anto semper tabata e kustumber ku ora bo ta bai traha un rotonde bo ta konsultá ku esun ku a diseñ'é promé. Pasobra sigur si bo a diseñ'é ocho aña promé, bo bai trese ocho aña hopi kos por kambia. Bo kono? Pero esei a sosodé, anto ora nan a ripará ku nan a pega e barku, e ora ei nan a usa e ora ei, ami e ora ei, pa nan tira kulpa ku ta ami a trae. Si a bisa bon kla, ei, si mi no t'ei, nan por yama mi, pasobra mi telefòn tabata funshoná aki Dubai, bo komprendé? Pero ta tin un par di hende ku a kere kere ku mi no ta bini mas Kòrsou, anto nan a disidí bai trae tòg, manera, anto nan ke men ora Mac no t'ei mas tòg, e por papia, bo komprendé? Pero Nan ta tin mala suerte ku te ainda mi ta papia. Bo mene ke mi anto mi ta splika bo ku mi bai. Ku mi mesa e abo e tempu ei. Dia dia batendo ku mi muri. No, no, dia mi mesa mi mesa e abo tempu tabata na Hulanda wa konta ku bo ku bo salu. Sí, exactamente, sí. Sí, mi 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 ta mi tabatin telefòn konstantemente huntu ku mi, pero Pa motibunan polítiko mi ta kere e nan ku ta bezig e tempu ei no a yama mi, enton nan a bai hasi e proyekto dis pa un stunt polítiko wak ku Ken ta ken ta minister den Pitrobe? Ken ta minister den Pi? Mi tene. Ken ta minister den Pitrobe? Suzy Römer, Suzy Römer tabata minister. Ah ya. Ah bo, ya, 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 mi a komprende. Awor Mac, Prome ku nos bai riba riba kosto di e proyekto ku ta sumamente importante pa nos pa nos para ke ta na dje. Mi a haña un app ku ta bisa mi e proyekto ei ta un proyekto di Max Saintje e ta sigur ta un diseño di bo anto dikon pasobra na 2012 e foto aki a subi riba Facebook ku ta mesun kaminda ku abo ta pasando ei awor aki. Nan ta mustrando ku 2012 tabata tin un hende ku e idea aki kaba por sierto ku a sali for di den Soberano. Anto, ta kon ta straño wak di ku Max Saintje, un un ex soberano tambe, a pinta e idea aki. Manera nan ta splika mi. Anto ta straño kon Max Saintje tambe bin kuné awor aki. No, e loke mi ta mirando ei ta, loke mi ta mirando ei ta un kaminda ku ta pasa um, kantu di kosta segun mi. No ta e loke ami ami tin awor aki, no, no. Si e ta otro kos. Bo ta mira e ta pasa pegá ku Sea Aquarium. Sí, korekto. Sí. Esun, esun, esun nos tin awor ki no ta pasa pega ku sea kerem. Esun nos tin ta pasa pega ku prison. Men loke nan tin enanan ta mira enan esaki ta pasa banda di prison. Esun oh, pasa okay. a lo largo di e costa. Bo komende ke no no ta e mesun kos. Wa ta tin un tambe na aña 96 ku APC. Mi ta kòrda tempu di APNA. Nan traha un trayekto, nan kuminsá traha tambe, nan kuminsá konstruí. E tabata kore di Amandelweg, lora bai nort, pasa banda di Bottelier i Sorsaka. Anto e habitantenan e tempu ei di Bottelier segun mi a kuminsá kaso, anto APNA e tempu ei APNA a nan obligá para e instrukshon, pasobra e tabata pasa den e zoutpanennan. Bo komprendé? Bèrdat, P'esei awor aki nos a bèrdat. skohe, nos a skohe un otro ruta, ku ta un ruta ku no ta pasa banda di niun kas ni nada. E loke nos a skohe aki ta pasa un kilometer leu for di e zoutpanennan. Bo komprendé? Awor papiando di P'esei, zoutpanen, papiando di zoutpanen, ora ku mi a post e esaki, Humphrey Gouverneur, ku por sierto ta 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 kasá di mi tanta, ku ta un hende ku a lanti bandanan, ku konosé e área sumamente bon, el a reakshoná mesora mustrando riba e parti di naturalesa. I mi a mira mas reakshon tambe ta puntra, oke, boso a tene kuenta ku e huma di outonan ku ta bin pasa einan awor ke ta hasi ku naturalesa? Paranan ku ta bibi bandanan, ki ta pasa ku ku e esakinan? Henter e área di naturalesa i nana, bo ta bai pone tòg algu di konstrukshon di semènt òf mi sa di ki bo ta bai traha kuné di heru ku no ta e lokual ku naturalesa tin einan. A tene kuenta ku esaki? Mi, sí, nos tene kuenta. Pasobra wak, un hende ku bisa bo ku e ta un área di naturalesa, mi ta kere tin por lo menos binti aña sin bai den e área ei. Si bo bai den e área ei kaminda e trayekto aki ta planeá. Bo ta ripará ku tin 80 palu di Aqualectra plantá den tera. Tin un kabel di alta tenshon tambe ta kologá den altu den área ei. Tin dos tin dos trafostashon tambe traha na kada banda di e e entrada ei. E men, un hende no por bin konta mi historia si e ta un área di konservashon anto ku bo no por traha nada. Pasobra loke nos ta bai hasi awor aki ta e e pia dje e kaminda bo ta pone, anto kaminda bulldozer a limpia kaba pa Aqualectra planta su palunan, esei ta bai e e vegetashon por bin bèk. Pasobra e kabel ku tin awor aki ta kologá den altu for di Koraalspecht te na te na Jan Til ei, bo ta bin ke den brug i bou dje kaminda. Bo komo ke men, bo ta, e área ta bai bira muchu mas agradabel i muchu mas, ya, mi sa, men, bo, bo ta bai kita e, e komosa ku tin den kaminda ei. Ke men, e, mi ta kere hendenan a pensa ku e ta pasa dor di e zoutpannennan banda di Bottelier i, i Sorsaka. Pero si bo wak bon, kaminda e trayekto aki ta pasa no tin ningun konstrukshon ei bandanan, anto Ta e trayekto ku ta limpiá pa 20 aña largu kaba òf 3, 30 aña largu kaba ku Aqualectra ta usa kada bes pa limpia, pa pa hasi mantenshon na nan sistema di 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 elektrisidat. Esei nos ta bai usa. Anto e kabel ku tin bòi awa ei tambe nos por sak'é ora ei hink'é den e brùg. Anto mi ta kere ku e ta un asset ora ei, ke nos de fakto e proyekto aki bo ta limpia e área de fakto. Anto e asuntu di polushon, m'a bisa bo hoy 3 minuut di e di Koraalsberg bai te na Jan Thiel. Jan Thiel, m'a bisa bo 3 minuut pasobra m'a tene kuenta ku 60 kilometer pa ora. 60 kilometer pa ora, si bo kore den 3 minuut, esei esei bo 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 ta bo ta manera ta bisa bo ta kore 3 kilometer, ke men 3 kilometer den na 60 kilometer pa ora ta dura bo net 3 minuut. Entonces esei a konta. Pero si bo ke kore, si bo kore 70 kilometer pa ora of 80, bo ta produci mucho mas, bo ta emiti mucho mas tanto gas venenoso. Anto ta pesei bo tin ku pone e velocidad maximo na 60, 70, anto bo tin ku kontrole tambe ku trayek, loke nan ta yama na Hulanda ei trajectcontrole, di manera ku no ta na un punto bo ta kontrola, bo ta kontrola bo den, por ehempel, den 2 kilometer, anto si den e 2 kilometer ei ba suprasa bo velocidad, Autente na final dje ruta bo ta un bute ora ei. Ke men no ta mester pone polis ku nada mas. Men track controle ta e manera mas fácil pa bo kontrolá ku tur hende ta tene nan mes na e di 60 kilometer pa ora. Ok. Nico, bo ta tin un pregunta ei? Ke men ami tòg si papia numa. Si ta Noordoost pasá ta supli nan tambe ke si bo por hasi kalkulashon kon e airu ta wòrdu mové. Anto ya ora bo pone e pros ku kontras konsnan, ami komo for un punto di bista makro turístiko mi ta haña un proyekto sumamente interesante pasobra e ta solushoná un problema di bo pashon. Pasobra wak nan ta bisa no, turismo ta un vehíkulo pa bo desaroyá bo pais na interes di bo pais. No na interes dje inversionista ku ta haña mas privilegio ku kosnan ku e yu di tera. Asina ki nan bo ta solushoná un problema di yu di tera, bo ta krea oportunidatnan pa yu di tera, bo ta habri posibilidatnan di rekreashon pa henter un área asina grandi, bo ta trese inovashon pa e bario di Koraalspecht mes tambe ku ta bai haña su dinamismo. Ke si ora bo wak den e kuadro ei, Bo tin muchu mas ventaha, un kantidat di ventaha. Loke lo lo mi rekomendá bosnan mèk ta sa kumpa tira un drone riba nan, saka e potrèt manera e ta awor kinan nan pende nan mira e kompletamente. Pasobra no lubidá Dutch Creek tambe ta keda saka un kaminda dirèkt for di Sicuarium pasa bai konektá asina kinan nan te ku Punda. Lamentablemente pa Duval a bini anto sera sierto áreanan. Pero e idea tabata p'esei, anto pa hasiel, mi ta kòrda mi ta tin programa di radio, anfitrion, m'a sali bisende nan na Marie Pampun, no bende nada, paso ta wantando e proyekto pa kumpra bosnan kos ku ta na punta awor aki, e proyekto ku Pueblo Soberano a start, ku otro ta broma kuné awor aki na nan den e área di Marie Pampun, ke desir di ku henter e, anto ainda un pida chikitu di e totalidat, no, ke desir dia Gobièrnu a supla e santu ku a parti santu pa amigunan ku Dutch aña ta asina importante. pa kue pa nan no desaparesé ku e santu i bash'é den sikuaria skondé den e awinan pa partimentu di santu stòp. Anto un parti di e santu lo mester a bai mesora na Marie Pampun. Anto wak Marie Pampun no tine ainda. Ke si djes pa bo mira sin kontinuidat di proyekto bo ta keda pegá. Ta nifiká e partido nobonan ku ta drenta i e partidonan eksistente mester bin manera bosnan ku solushon, solushon. Kiko konkretamente mi ta bai hasi nifiká pa hende por vota riba e proyekto di tambe. Sigur, sigur. Mi ta kere, mi ta kere esei ta e clue, um, Tico. Nos como politico mester bin cu plannan concreto. Anto ami lo ke invita no, vooral, vooral partidonan nobo delantando pa hasi uso di e oportunidad aki pa bini cu plannan concreto. Pasobra bo bibia, um, si nos bin cu un plan concreto, otro partidonan bin cu plan concreto, bo ta pone nan hunto, bo ta haña diferente plan e ora ei ku despues di elekshon fásilmente bo por sinta huntu, anto hinka e plannan huntu pa nos desaroyá Kòrsou. Bo komprendé? Bo no mester lag'é pa un partido so bin ku plan konkreto. Awor nos ta duna un ehèmpel. Kon ta bin ku plan konkreto, anto nos ta ferwagt ku mas partido tambe lo bin ku plan konkreto. Pasobra wak, hopi bia mi ta tende hendenan bisa tambe ku ey nos tin un plan pa hasi tal kos, nos tin plan pa hasi tal kos, pero nan no ta pone plan nunka riba papel. Esei ta un di e debilidatnan ku nos tin na Kòrsou, ku hopi bia nos ta papia e kos, pero nos no tin e kapasidat pa pone riba papel. Anto esei nos mester buska pa hasi. Si abo tin un plano, anto bo no por pone riba papel òf ilustr'é ku un muchu mas visualmente, buska un hende ku si por, anto present'é. Hopi bia e plan no ta esun mihó, e no ta perfekto, Pero si bo bin ku un bon plan tambe, e kritikanan ku bo ta haña ta yuda bo perfekshoné. Ta asina plannan ta ta nanse. Bo komprendé? Pero hopi hende tin miedu di bin ku plan pasobra nan tin miedu ku hende ta bai basha e plan abou, kibr'é. Pero bo no mester tene kuenta ku esei. Ta dor di hopi biaha, dor di faya, Bo ta yega na un plannan manera nos a bin kuné. Pasobra si bo kere bo ta bin ku un plan, anto tur hende di akuerdo kuné, bo ta kompletamente robes. Hopi bia ta ora bo purba tiki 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 ku kritika di otro hende bo ta yega na e plan perfekto. Anto esei nos ta purba awor pa. No, ami ta gosa, mi ta gosa esei mèt pasobra ora e grupo nobo drenta, whoever e ta, No tin tempo pa bay siña. Bo mester sa trata. Bo mester a descubri unda bo ta financié. Bo mester sa con ta move e aparato gubernamental einanan cu povo. Bo mester sa, Gabriel, Mac, con bo ta move e cultura di ambtenaarnan cu a wordo batí, maltratá pa partidonan polítiko ku a trese nan timnan aden. Kon bo ta start e aparato einan? Pone tur nanishi manera ántes den un direkshon pa e loke ku bo a bisa, no pa ku bo a kulpa e otro, ku bo a bisa mi ke hasi ku den un periodo mas kòrtiku di shen dia e ta realisabel pa e start. Sigur, sigur. Ami ta kompleta di akuerdo ku bo. Nos mester bai awor aki pa un otro un manera di aserkamentu. Keme e aserkamentu ku nos a tin e ultimo, ya, bo bisa sinku pa dies añanan aki, mi ta kere nos mester bandon'é kompletamente. Anto, loke ta yuda nos tòg, mi ta kere Tico, pa nos ban den otro direkshon, ta e krisis ku nos ta den. Ami ta kere fielmente ku krisis ta un manera Den momento. fásil pa kambia hende. Bo komprendé? Krisis, bo no tin tempu pa para pensa, hasi bo tin ku hasi. Anto esei mi ta kere lo bai ta nos salbashon. Pasobra ami, ya, ami, ami ta gusta traha bou preshon, anto mi sa eigenlijk tin Mas hende ku bou di preshon nan ta funshoná Ta funshoná mihó. No ta tur hende si, pero tin algun hende ku mester di preshon pa nan funshoná. Anto ami ta gusta ku sin fin. Pasobra ora ei bo adrenalina ta subi, bo ta bira mas kreativo tur kos, anto esei mi ta kere nos mester. Anto no kere atrobe ku tur hende mester bai ku bo ruman. Un par di hende bo tin mester pa hasi un kambio, loke bo tin ku hasi. Si traha bo grupo chikitu, anto e grupo chikitu ei ta bai p'e kambio. Ta úniko manera. Sí. Mi tin un pregunta pa bo i un reto mesora, Javier, dame chance ku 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 meta di kine. Masha bonito ku nos ta destruyá e áreanan ku ta fantástiko. Ki obo di bario di Sint Michiel, Boca Samí, ku por pone barkunan grandi limpia, polushoná awa i bounan, pone tankeronan ku porkeria i nanan ku ta pone. ku hendenan por drumi anochi dje zonido un stòp nan televishon ke koni. Kon nos ta ban desaroyá un área asina grandi, Boca Samí, nos tin Dubé, nos tin tur e áreanan. Kon nos ta ban trese un start den un bario piloto ku ta permití uso di laman karetera e poblashon ku ta basá riba peskeria ku indjannan a hasi fe dia 3000 aña promé. Kon nos bosan ta bai bosan lo por hinka un proyekto pa nos por mira di e área ei tambe kon nos ta habri e área ei. Sí. Bo área di boka sa mi, esei ta bin den e di dos parti di e novela. Ke mi ta mi ta pidi bo un tiki indulgensia, pasobra e di dos parti di e novela nos lo presentá esei tambe. Ke men keda pendiente anto pa dis na bo un ya e e e barko òf e e plataformanan ku ta hasi bochincha na boka sa mi no. Sí. Mi ta kere ku den área di Bulbai, mi ta kere nan Mas toka mucho abou, no? mas, ma mas abou. Bo ke men mi ami no por komprondé te ainda ta dikon e e e monster ei tin ku para den bahia na boka sa mi. Wak, e tin su ventaha i tin su desventaha. Ma komprondé ku piskadónan ta gusta bai piska banda di dje, pasobra e ta trese Di basta dje, sí. piska. Pero di otro banda si bon bo drumi no, anto e e e ta un problema. Únikamente mi ta kere den e kaso aki Ta bon si hendenan di boka sa mi tambe bisa eindelijk kiko nan ke. Drumi trankil anochi of piska. Bo mane? E Ta ta un un dilema, pero mi ta kere e ta un kos I no lubida e daño ku e plataforma e hasi na e koralinan ku te awe CPA no a reparer, no a duna e e e e daño perhuisio pa e área di Osea si e próksimo binti aña lo no drecha, pero nos tin di evitá si ku nos empresanan ta kousa daño pasobra nan tin un punto di bista monopolístiko pa hasi i deshasí manera nan kier, perhudikando un bario henter un un área niche ku ta pes no peskeria solamente, buseo, ta Eric Wedervoort, ta e grupo hulandes, te nan nan a start i desaroyá henter un un movementu di buseo enanan pa nos no ta daña oportunidatnan real ku a wòrdu kreá. Sigur sigur. Mi ke no Tin no un punto. hopi lier di esei. Mac tin un punto masha interesante mes, dia ku nos a share e post aki tambe, masha hopi riba dje, hopi hende mes selekshoná riba e pida ei, ku ta e parti finansiero. Mi tin bisa bo ku mi ta hañando e parti finansiero. E parti finansiero. Te ku awor aki mi ta risibí mas app ta bisa mi kua investor Investor ta bai traha den un proyekto asina karu i sigui mantené dor di kobra tolgeld. Ta kuantu tolgeld lo mester kosta pa saka su sèn bèk? E kos aki ta un kos realisabel pa pueblo di Kòrsou? Konta nos un tiki riba esaki. Bon, e hende ku a hasi pregunta ei a bisa ku e proyekto ta karu. Ami, mi, mi miedu ta, frankamente, ku e ta barata, muchu barata. Bo kon manera? Pasobra um, ora bo ta papia di, di tollways, eigenlijk bo ta papia di bia di miles di miyon di, di inversion. I men, si bo papia di 100 miyon mes, mm, e, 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 e no ta gran kos. Wel, dis pa duna bo un ehempel, no? Aruba a traha dos proyecto di 100 miyon dollar den menos 10 aña. Tanto Watty Vos Boulevard como Green Corridor na Aruba a sali riba 100 miyon dollar cada uno. Ke mens, pa bo bai Traha den un proyekto asina aki, laga e kontratistanan, konseshonario, bin traha e e tipo di brug aki i tambe e kamindanan, e ta un kos realmente fásil pa hasi. Por ta e no ta dje atraktivo ei pasobra e e e suma no ta dje haltu ei, pero mi ta kere tòg lo bo haña hende, kontratistanan sigur den nos region ku ta dispuesto na traha pa e preis abou ei. E prijs ku nos a menshoná, 25 miyon dòler pa un brug, 40 pa 50 miyon dòler pa un kaminda, e koe no ta sèn, Javier. Pa nos realidat na Kòrsou por ta, pasobra nos a kustumbrá na Kòrsou di traha proyektonan di dos, tres miyon florin. Bo sa kon? Pa e hendenan ei e ta parse hopi, pero pa internashonalmente, si bo tin un desaho internashonal, e suma ei no ta nada. Bo comenta pasobra simplemente e i tin hende ku di esei para awor aki ku nan ke inverti di un manera of otro hasta pa hasta pa um, interesnan E keda para. Exactamente, esei ke ta para e ta e ta bomba, e ta putri. Bo ne, bo tin bo tin inverti un un kaminda. Anto, I, i no nos sabe ku lo bai hin. Digo. Sí, i no ta lubidá di wak e kos den aspekto históriko. Leonard Burlington Smith di el a traha e bridge that can sail away, no? Ta un konseshon di 30 aña la hasi. El a traé i ser bin pone para nan. Anto, esei a trese un desaroyo ku despues di 30 aña, pa un preis di baka flaku relativamente, gobièrnu a kumpr'é over VG. Ta nifiká ta un win-win total e ta. Bo tin di wak e Den periodo di tempu, su impakto asta mi ta bisa ku e proyekto di Leonard Burlington Smith, e sèn ku el a invertí, ei ke na e tempu aki anto bo ta sa ta kuantu miyon un brùg asina tabata lo a nifiká, ora ku den e konsepto ántes nan ta tin miedu di un brùg, pasobra e brùg enanan ta Abraham de Ruvia a bin kuné komo ponton ku ta sera henter e haf. Anto anto e hendenan ku ta biba n'e dos bandanan a protestá. Tur hende ta bin protestá. Hende lo lo para kontra di kambio. Te ora ku un hòmber mas astuto bisa, Mira e ventaha mas grandi, e brug akinan e ta biaha bai, e ta biaha bin. Mira kuantu probecho nos tin di dje awor akinan. Nos tin di pone un wak di Wak kos den e proseso di kambio pa futuro. Anto den e kuadro nos tin di ilustrá kon e ami si ta kere totalmente den e proyektonan. Foral ke ta outosufisiente, outofinansiá, ta permití ku den periodo di tempu kòrtiku bo por realis'é. Si bin mas idea aserka, hasi ainda mas fásil, fantástiko, pero e lo duna un empuhe tremendo den e área pa kuminsá. Sí, i wak, si bo no a hende pa bai e sistema di konseshon, bo por haña hasta un hende ku ta regalá bo tambe. Laga nos pensa esei tambe. Awor, e meneer ku a puntra ei, por ta e tin un otro modelo di finansiamentu tambe, pero nos a skohe un modelo ku dor ku bo tin un un presupuesto basta tight kaba pa bo no pone mas debe riba lomba di gobièrnu, esaki e DBFF, e DB Fom model aki, aki ta parse nos esun di mas realista awor ki pa bo hasi i ku ta bai hasi ménos impakto tambe riba bo bo presupuesto. Entonces esei nos a skohe p'e, pero si tin otro hende ku tin otro forma, nan ta wèlkòm rumannan. Ke men nos a bin ku e proyekto aki, nos a tir'é den altu, nos a bisa ey kiko nos a pensa, kiko pa nos ta mihó, pero tur hende ku tin un mihó pensa un mihó un un mihó kos pa hasi òf un otro un un pensamentu nan ta wèlkòm nan ta wèlkòm nan por kòntak nos anto nos por brainstorm riba kalke otro idea ku tin ke men pero e idea ta si. Mi ta kere mi ta kere mèk e e miedu no ta sintá solamente den e den e forma di finansiamentu mi ta komprendé akinan tambe e palu ku pueblo di Kòrsou a kaba di haña ku hospital nobo ei Esei tambe ta trese miedu den hendenan awor aki ora nan tene di sifrasnan asina alto awoki. Sí, juist esei eigenlijk mester ta trankil pasobra den e kaso di hospital ta gobièrnu mester a paga e kontratista. Den e kaso aki e kontratista ta hinka su sèn aden, anto por ta e no a komprendé esei bon, e mes ta e mes ta diseñá e brug, e òf henter e kaminda, e mes ta trahe, e mes ta finansi'é, anto e mes ta mantené, anto e mes ta oper'é tambe. E men, e, e konan e ta bai hasi. E men, si e ta un kontratista ku ta tira pará, ta e mes E mes ta pega. Men, nos no tin ningun, nos komis no ta kore ningun risiko. Bo komprende ke men ta e tur e risiko ta e kompania konseshonario ta korié. Pasobra e tin mester ora e 20 pa 30 aña P'e saka su sèn bèk. Ma 30 aña no ta hopi aña ruman. Ke men, e tin ku traha un brug ku ta dura por lo menos 30 aña. Ke men, e tin ku sòru usa kalidat haltu. Anto finalmente Pero kon largu, kon largu, kon largu e konstrukshon lo dura, Mek? Ami ta balotá mas o menos tres aña. Den tres aña bo por bo por traha un proyekto asina. Kisas ku un tiki mas tantu hende, ta pero bo ta pone hopi hende pasobra ora bo ta traha brug, ta riba e brug mes bo ta para traha brug, bo no por para abou traha e brug ei riba. Únikamente ta riba e brug e kran ta para anto bai bai dilanti. Anto esei ta e ventaha ku e no ta hasi daño tampoko na e e e e e parti di vegetashon ei bou. Bo mende? Ami sa di un proyekto na na China ku nan a traha un brug di algun di di mi ta bai shen kilometer nan ta bisa sin sin mata ni un palo ke men un kos di tres kilometer mi ta hei ta gewoon ja peanuts eigenlijk anto Bo e sa awa me ei mi ta bai ku e kalender awor aki pa mi bisa bo um dia 25 di september ultimo ei nan a kuminsá banda mi kas aki nan pa drecha un kaya i traha dos rotonde. Mi ta kere mañan ku Dios ke mi ta bai subi e kaya pa hende mira kamera pa hende mira kon esaki ta ata. Anto 25 di sèptèmber, awe nos ta 25 nos ta 23 di òktober, ya e kaya aki tin un siman i mei habrí kaba. Pero ki ki Bin soort retorno rápido. na dra? Um, chikito of ronde grandi? Den barrio de chiquito. Sí, de ronde chiquito dos. Den ora bo ba voor die snelweg, bo den barrio, así ni de ronde na ita. Okay, Sí, paso na Hulanda nan traha hopi ku um, kon bisa ku um, material prefabricá of of nan bisa nan me opneembare verharding in Hulanda ku tur kosta bin chikito chikito. Bon, no mi basha nada, men. Tur kosta pone na na elemento, do después de tempo ta kue bai kuné back hoor. Mac, mi tin un pregunta chikitu pa Mac. Mac, den área di Brievengat, no, tin yen entrepreneur ku hopi sodó di frenta sin desaroyo di pueblo, di di gobièrnu a traha e sentro di Buena Vista, di di Brievengat akinan pa por tin fasilidatnan. Nos tin di otro banda Bon Bini Supermarket, nos tin un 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 pump station. E pita karetera einan, m'a komand'é ku e raton di nanan Bon bini supermarket a duna man pa e keda kla, el a pidi permit p'e mes drecha pida yen buraku ku ta enanan entre Bon Bini ku Vendis. Ta konsientemente gobièrnu no ke drecha esaki pa kastigá sierta Bon Bini supermarket i Vandis p'e kaminda e keda taka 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 taka. No, mi no kere, mi no kere, no, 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 no. Wak si bo a bon, Kiko, nos tin problema hopi serio na Kòrsou. Bon, de facto. Epa, me que cai fo. Epa, me que cai fo. Ok. Ya está bien, está bien. Ma palabra con que nos te acaba na mitar. Ok, sí, Mac. No, Ba cai afo. Wak, um, no, sí, wak, sí, cosa pasa. Wak, um, no ta sina ku um, gobierno ta, minda kere ku, ku gobierno je mala fe, sigo no bai perjudicar ningún comerciante, pero Echo ta awor aki, si bo wak bon, no tin sèn pa hasi nada. Wak, nos problema a kuminsá na Kòrsou na momentu ku nos a eliminá Wegenfonds. Wegenfonds tabata un fondo ku tur aña bo tabata haña 30 pa 40 miyon hinká aden. Bo tabata asta sobra sèn pasobra no ta tin kontratista na Kòrsou ku por a traha 30 miyon na proyekto. Pero Tempu ku Jardim Eureka minister a bin ku e pensamentu pa laga e sèn di Wegenfonds bai den algemene algemene middelen pa hasi komo si fuera ora ei ora si e presupuesto ta klòp. E desishon ei tabata un desishon ku a dura muchu. Bo por tuma desishon asina pa un aña dos aña balansá bo presupuesto pero despues el a bira mas pió pasobra gobièrnu Nan ku a bin despues disidi eliminá Wegenfonds mes. Anto ora ki nos e sèn ku bo ta paga na belasting ei e ta bai den medionan general, anto via kapitaldienst e ora ei bo tin ku pidi sèn ora ei pa bo e mantené. Anto esei ta nos problema. Anto ora ki kapitaldienst segun mi ta riba un sero, anto esei ta pone ku no tin sèn pa drecha niun kaminda. E área di Bon Biní ei tin basta área mas barionan amigu ta mes malu. Mi ta kere e próksimo gobièrnu mas lie posibel nan mester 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 implementá Wegenfonds inka wegen òf lanta un fondo bèk paresido na Wegenfonds pasobra bo no por pèrmití bo mes e luho ku hende ta paga 30 40 mion na impuesto anto tòg e sèn ei bo no ta mir'é den bo kaya na inka e kon ta un e ta meskos ku un atrako so bo ta paga pa hasi sierto trabounan Pero e trabou no ta keda asi. Anto e koe ta hopi, hopi yamber. Anto, A mi un cosa ta duermi ke doño taba di bon bini a papia kuné tabata willing pasobra meskos ke el a traha su asfalt ku su parkeerplaats i el a kum e ta willing pa hasi e pida einan gobierno no laga hasié. Si e no ta tin sèl el a laga hasié a lo menos e ta nifiká mihó movida pa brievenkaart i negoshi pa esnan i bandanan gana mas sèn paga mas balans. Pero bo sa, mi ta duda tòg e pida kamindanan di dje ei ke no ta haña pèrmit pa drechi. Si bo a mi sea un petishon, mi sa òf tin un papia mes ku e minister, no mi ta kere nan mester duna e pèrmit si pa mas e pida su dilanti ei e hasié. E e retòrno si mi ta konsider'é pa no bai hasi nada na dje pasobra mi retòrno ta un retòrno bieu ke men si bo bai invertí sèn den dje un beki nan ta kibr'é pa traha un retòrno nobo ke men lo bo sèn pa benta afó ke men. Nan drechi e kaba. Wanta su retòrno. Na drecha e plantera. No, no, na, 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 na hasi algo na dje, pero e no, e no tin un rotonde ainda. E, e, lo que Sí, nan ta un, e ta un plenchi di tráfiko tin nan, pero e idea ta si pa bira un rotonde, anto ora e bira un rotonde, ku ta un kos duradero, e ora sí e por invertí su sèn mantené. Ke men ami lo konsehá bo, bis'é wanta un ratu, ora e mira ku nan kambia e rotonde, hasiel un, òf kambia e plenchi, hasi un rotonde, anto e ora sí e por aserká gobièrnu pa e sigui mantené. E úniko kaminda ku tin, e úniko kaminda ku tin rèks komend snelverkeer e vora kaminda tur hende un sa kina mester hasi. Bo tin di apliká regla. No, no. No, tin na Zegu tambe. Zegu tambe bo tene mas o menos. Na Saliña tambe. Anto, ya, asina e e kos ta. Mac, Mac, bo ta imaginá bo kuantu aña pasá promé bia bo a yega menshoná e palabra plenchi di tráfiko Boko Yves a ku e kos aki tene duru, te awe nos no a sali fi den e kos ainda. For di, for di aña 2000 mi ta kòrda. Bo ta komprendé, bo ta komprendé ku ta ta difísil pa nos sali fi den nos dolor di kabes ten. Sí, pasobra no, no, nos ta bai hopi, hopi slow ku kambio. Únikamente, ami ta kere ku den sinku aña nos mester por a kambia tur e plenchi di tráfikonan ei, asina retondo, pero ya nos tin binti aña ta bai kaba aki, te ainda nos no a logra. Mac, nos tin falta, nos falta dos minuut i mei pa nos sera, pasobra mi tin un compromiso un bes aki mas. Um, prome ku nos sera, mi ke kòrda nos sera nan ku mañan, ku ke nuebe or djanochi nos tin uh, Miguel Goede, ku ta nos invitado. Tico, ken abo tin mañan mainta? Bo tin algo mañan mainta? Ame, mi tin yo mañan, mañan mi ta si ai, mañan mi ta bai. Oh, no, mañan tin un dia liber, mi ta bai wak ora ei ken mi pon den mañan uh, dies or di mainta na di Kòrsou. Ningun kas permití pasobra vakansi ta kabando ki banda na un manera. Mi join bo si, mi subi join bo si. Pero mi tambe wak nos pon pa nos kombersa dialogá kuné. Um, Mac, mi keda puntra bo si otro siman djabera nos por bole schedule un programa mas paso tin yen kos ku mi ke papia riba dje. Por ehèmpel, bo ta menshonando awor aki di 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 tur e asuntunan di kaminda awor aki di kayanan di Kòrsou. Anto tur ta bay kai bek riba seguridat. Pasobra tur loke bo ke krea, tur loke bo ideanan ta bay kai bek riba seguridat. Pero prome ku esaki, tin un kos ku bo a yega menshoná ku mester bin kambia den dje ku nunka, nunka, nunka no a tuma lugá. Edukashon den tráfiko, Mek. Sistema di pasa rijbewijs, bo a yega papia dje kos aki diferente okashon. E no a tuma lugá. Pero mi ke bai bek tambe ku bo, si bo por otro siman riba riba bario tambe, konstrukshon di bario. Mi ke sa tambe kon ta ku Max su number riba lista. E partinan polítiko ei. Anto mi ta duna un pregunta. Ah no, dikon? No, pues esei no no ta al kaso awor aki. Ami no ta bai nunka mas diskutí di niun partido. No, nunka bo hasié, sí. No, Awor, awor un kos tambe ku mi ke fata ketu riba dje, ku politica ta mustrando mi un casi manera un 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 bijbel, mas ta reconoci cu un bijbel nobo cu yama politica. So politica ta mustra con dushi nos ta pordona otro. 2015 Max Sanchez tabata contento ora cu Marilyn Moses a bandona kibra gobierno cu tabata parti di dje. Awe Max donde pusieron Moses den partido? No, Max Sanchez no tabata mal contento at all. No, no. Ami, no, ami respetá semper desishon di tur parlamentario. Anto, sigur di Marilyn Moses, pasobra mm -hmm. mi sa, na, na mi wak mi ta bisa e, e, e koki. Ami ta haña personalmente ku nunka Marilyn Moses no tabata kuadra den e pais. Den, of den okay. pais. Bo komprende? Ke men, ami ta haña ke tabata klop mas mihó den Pueblo Soberano. Ke men, dia, okay. dia, dia la kibra ku pais eigenlijk. Mi no, mi no tabata actualmente mal contento ni sorprendido mm. tampoco. Entonces, así okay. Nos tin papia tambe, me. Papia. Vale? Si nos papia tambe riba ta kiko a pasa ku Soberano ku MEC tabata na inicio na kuna di lantamento di partido aki. Tambe nos tin ku riba dje. Mi di kiko nos tin papia tambe riba kiko a pasa ku Soberano. Otro, otro punto ta. Sí, sí. Pues a mi, hopi bia, mi, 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 mi no, mi no ke papia riba, eh, paso, mi ta considera asina como pasado, como ne? Mi ta prefera mm -hmm. papia riba futuro, paso, tinan, den futuro mi ta bai biba, no, no den pasado, como ne? So, mi sobra bida, mi ta bai pasé den, den futuro. Anto, lo ke ta riba futuro i tambe, riba futuro i tambe mi ke papia ku bo mek pasobra bo sa den beisbòl semper nan ta bisa bo ora bo ta mucha no kue bate 36. Awor mi a mira mek awor aki ku bate 36 den su man ku un par di proyekto pa bati pa bien. Bo sa toevallig. Toevallig den mi jonger jarennan, ma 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 Ta beisbolista. Anto mi tabata gusta e bate largo nan ei. Anto mi ami no tin problema ku ne, e tempo den mi ta basta bon. Mi ta por handle e bate. Ora ora e bala bini riba skina djafó, a lo menos mi por foul e ora. Ke men e bate largo e tin su ventaha kuné. Ok. Pero, ma, Mac. Javier, si bo ke papia over di rijbewijsbureau, nos ta papia riba dje pasobra te awe, awe ku nos ta papiando hende ku ta pasa examen na rijbewijsbureau pa haña su rijbewijs, segun teorétiko e ta pasa examen di diesnuebe 35. No, wel, nos Mind tabata you, riba dje otro siman ku no nos ke. 1957, pero 1935. Ke men, ya bo sa kon leu nos ta. Kon atras nos a keda. Anto tòg nos a ferwagt ku e hendenan ku ta kore outo kinanan ta mantené nan mes regla. Ami ari mi ta Mike, laga nos yora pero ari mi ta ari. Laga nos manté te kinanan. Otro siman si ta bira nuebe or. Kimen tres or di tardi na Kòrsou nos ta bolbe bin bèk huntu pa nos sigui kòmbersá riba diferente temanan. Mi ta masha kontentu mes ku e programa di awe. Anto nos tin ku papia tambe riba Kenepa. Anto mi tin, mi, mi sa kon leu ta ke e, e bahada ei pa bai abou na Kenepa, pasobra mi tin potretnan ka pidi pa no publiká ainda riba, riba Kenepa, laga nan kaba i kla promé. Pero mi ke sa kiko ta e desaroyo ku tin rondó di Kenepa i banda nai. Ke mi mèk nos hopi ke kòmbersá otro siman ku djis ke. Te djabièrnè otro siman, tres or dje tardi. Bon bon. Ok. Shonnan, esei tabata Melvin Mac Saintje, Tico Vos a join nos awe Den programa Tico masha masha danki mes. Mañan cu Dios ke celebra. Si, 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 bo mesa. Mi ta subi rato, ora bo laga mi sa, mi ta subi. So mi ta keda bai busca imer. Ma pura mo di aña, si Doran cu huertanan pasobra mi kier sa cu den cuadro di Covid cu nos ta trata awe, ta importante pa wak mescos cu e inversionistanan local a pidi pa yega na nan break even, pa nos trata nos artistanan den forma bon, pa nos crea responsabilidadnan cerca cada ken pa cu Cumpli cu loke ta tin di wordo cumpli, pero pa biba cu e covid akinan y pa nan por biba di e covid akinan cu nan trabou. Es decir, di keda pendiente bisita. Nos lo wak si nos tin nan. Ok. Tigo, thank you. Ami tin cu bay mesora, mi tin un compromiso den cas awor aki. Si bo mira bo mester cu e telefon tene den man paso Statifa bay den cas awor aki pa un otro celebracion cu tin paden. Ke men di, Shonan, te mañan cu Dios ke. Chao, chao.